Je sais tout, j'ai lu l'essentiel, j'ai étudié le fil de la connaissance. Je me débats contre l'austérité de mes réflexions idéologiques, égarées dans le dédale de mes ambitions sensoriales. Je cherche une formule existentielle, une mixture arithmétique pour élever mon cœur à la hauteur de mon apprentissage. Sèche comme une terre aride, consumée par l'étendue de ma culture, ma peau déambule à la merci d'une lueur complaisante et chaleureuse. L'âme éteinte, je me laisse emmener nonchalamment par le flottement d'une vague balançant l'opulence de mon être endormi à l'abandon. Je gis, nu, les yeux clos, dans l'attente d'une caresse passagère, d'un paisible frisson. Autour de moi, les seins humains, encourageant l'impulsion d'éventuelles attractions. Sans le contact, je ne suis rien. L'amorce d'une connexion qui illumine mes sens engendre un intérêt profond pour de réciproques sympathies. Que puis-je faire sinon aimer? M'embraser à la ferveur d'un baiser? Cultiver l'emploi d'une amante fugitive qui s'enrichit de la multiplicité de ses partenaires en vertu d'un accord en cadence parfaite avec l'instinct naturel. À bras ouverts,
consacre tout entière de l'espèce intellectuelle au règne animal, à tout genre d'individualité en terre d'accueil. Les saints exaltés et féconds, je me déploie à l'enthousiasme de savourer le bonheur de me sentir libre et épanoui. Vous vous esclaffez, vous riez aux éclats, vous répandez des fragments de joie, vous parsemez des lambeaux de gaietés inouïes. Vous libérez votre splendeur au hasard de vos semblables. Vous déliez les liens enchevêtrés du fardeau habituel de l'existence. Vous déployez votre verbe au parfum d'arguments complices. Vous déversez des lots de dévouement d'une efficacité optimale en toute sécurité. Vous renvoyez des projections d'empathie anticorrosives avec maintenance garantie. Vous appréciez alors que l'ampleur de votre triomphe soit évaluée comme titre honorifique de charité. Vous jouissez de paraître si belle en ces yeux éblouis où vous pouvez contempler, tel un miroir, le reflet glorieux de votre magnificence. Je cours à la hâte, au loin, à la conquête d'une fantaisie, une illusion à portée de main qui m'échappe d'un tout petit rien, tandis que je lui tends les bras pour la dérober de son piédestal et l'étreindre contre ma poitrine, la serrer prestement, tenter si fort qu'elle pénètre à l'intérieur de mon corps et sustente mes seins galvés de toute son énergie. Je file, les poumons gonflés, le cœur haletant d'espoir, les yeux embués, les yeux embués d'euphorie.
Il est là, je le sens, caché derrière un arbre, dans cette immense forêt. À mes pieds, j'en suis sûr, prêt à bondir sur moi. Il est là, je l'attends, c'est lui ma proie. Je suis à ses trousses et le traque depuis longtemps déjà. Vêtu de mon armure de guerrière, le corps couvert d'une huile très fluide, armé de mes ongles soigneusement aiguisés, la chevelure tressée, ornée d'aiguilles et de clous, je détiens dans mon sac à main un rasoir, une paire de ciseaux et une tondeuse capillaire. Là, juste devant moi, une ombre surgit. Ses mains accrochent mes épaules et je tombe en arrière, plaqué contre le sol, maintenu fermement à terre par des mains velues monstrueuses. Ses longs cheveux me cachent son visage. J'aperçois uniquement sa barbe immense et sale. Son poing m'empêche de me mouvoir. Je ne peux plus esquisser le moindre geste. Je suis maîtrisé. Je l'entends grogner de colère. Ma bouche parvient à saisir une longue boucle de sa tignasse dégoûtante. Le mouvement de tête soudain, je tire de toutes mes forces jusqu'à lui arracher une mèche de son crâne. Il hurle d'effroi et de douleur. Aussitôt, une de ses mains me relâche pour décrocher quelques cheveux de ma mâchoire. L'occasion est trop belle. Je lui plante mes ongles sur le cou et serre avec une telle ténacité qu'un filet de sang coule le long de mes doigts. Ses deux mains retiennent mon poignet. Enfin, je me relève et balance ma tête sur le côté. Ma longue tresse prend son envol et pénètre le dos de mon adversaire. Tourmenté, il se redresse. Cela me permet d'extraire une de mes jambes pour lui asséner presque aussitôt un coup de pied sous le menton. Il émet un cri affreux en se tenant la mâchoire. Il se relève et entame une danse de souffrance. Je grimpe sur son dos en lui serrant la gorge. Mes jambes repliées se croisent autour de sa taille. Il se débat, tente de me désarçonner. Ses mains ne parviennent pas à s'agripper. Mon corps recouvert de graisse ne peut être accroché. Je parviens à le frapper dans le bas-ventre du talon. Il gémit à nouveau, se crispe, tombe à genoux et s'écroule, le visage contre le sol. Je détends enfin la pression, place mes orteils à l'intérieur de sa bouche. Il ne réagit pas. Il est évanoui.
Je l'ai vaincu. Je prends conscience de sa corpulence et me félicite de mon triomphe. Je retourne le corps étendu et le déshabille complètement. Je récupère dans mon sac à main mes ustensiles de combat. Lui soulève la tête, lui coupe la crinière avec les ciseaux, puis lui tond le crâne. Je lui laisse cependant juste une mèche derrière la nuque. Je m'empare ensuite de mon rasoir, lui ôte les poils de la barbe et lui rafraîchis le dos, le ventre, la poitrine, les jambes. Tout y est tondu. Je termine par la région de son pubis, mais n'ose toucher avec mes doigts son énorme pénis, pourtant impuissant. À l'aide d'un morceau de bois, j'écarte l'objet inoffensif et me satisfais de le raser complètement. Je retiens mon prisonnier en liant la mèche de son crâne autour d'un arbre robuste. Et je m'allonge un instant pour me reposer. Lorsque je l'entends reprendre connaissance, je me relève et m'approche de lui doucement. Je lui passe la main sur son visage tuméfié. Avec docilité, il me lèche les doigts. Il consent ainsi à devenir mon esclave. Je le délivre. Il se positionne à genoux, les mains touchant le sol comme un quadrupède apprivoisé. Je m'assieds sur son dos en cavalière. Je lui saisis la crinière et tire d'un coup sec. Il comprend alors qu'il doit avancer pas à pas le long du chemin, droit devant. Vous captivez en permanence par les envoûtements spontanés. Vous offrir de vous mouvoir à l'annonce de mon approbation. Vous agrippez sans relâche par mon éloquence. Vous suggérez de vous comporter au gré de mes impulsions. Vous méprisez toujours, par exemple, vous convaincre de vous consumer à l'embrasement de ma condition. Vous réduire au secret par mes intrigues, vous soumettre, de vous accomplir au bien fondé de ma bénédiction. Mademoiselle, pardonnez l'indiscrétion de mon interrogatoire. Cette nuit, durant votre sommeil, avez-vous le souvenir de vous être blessé ? J'aperçois là, sur votre poitrine, le sillon d'une auréole meurtrie.
dont le dessin m'évoque certains pigments d'une déplaisante morsure. Supportez que je relève du creux de la main le pesant de votre sein, afin de mieux considérer la profondeur des stigmates de votre plaie. À quel sibyllin dessin nocturne vous vous élanciez éperdument, pour ainsi ceindre non sans cruauté l'enceinte de votre pie. Il est entendu que vous disposez de mon absolue retenue. D'ici une huitaine de traces, il n'y paraîtra plus. Si par malchance votre entourage vous causa quelques embarras, considérez-moi, je vous en prie, comme l'alternative de votre désarroi. Monsieur, apprenez que de votre loyauté, je me suis follement diverti. D'une quelconque enflure sur mon buste, il n'exista point. Un doigt de salive suffit d'ailleurs à effacer les contours du tourment. Pour votre enseignement, vous profiterez ainsi, je l'espère, d'un soupçon de malice. Bien que j'avoue apprécier, mademoiselle, votre naturel cocasse, vous m'avez, sans le moindre scrupule, roulé dans la farce. Aussi, si je peux me permettre de vous empoigner docilement, je vous assignerai partout dans votre chair 1000 signatures de canines pointues. Essayez donc seulement de vous emparer de moi. J'y cours.
mademoiselle. Souhaiteriez-vous que je m'empare un court instant de l'immense étendue de votre chevelure par le geste sémillant d'un effilochage aimable et onctueux? Auriez-vous l'obligeance de me concéder quelques parcelles de votre précieux visage pour vous couvrir de 1000 suaves étreintes délicieusement parfumées? Consentiriez-vous que je me hasarde tout en douceur à asseoir mon organe gustatif à l'intérieur de votre complaisante cavité buccale dans le dessein d'accroître votre tension émotionnelle? Accepteriez-vous le parcours audacieux parmi les maintes ondulations que sensibilisent l'effleurement de votre poitrine d'une traversée odysséenne de tout un magistral doigté? Permettriez-vous la délicatesse d'une pression digitale autour de votre taille dans l'intention de maintenir votre buste en étroite relation avec mon torse en émoi? Oseriez-vous introduire en éveil la turgescence de mon appendice mâle afin d'opérer une connexion subtile en adéquation d'un laissez-passer unanime avec votre conduit intime génital? S'ouvririez-vous l'élocution de plaintes suggestives mettant en exergue l'attestation d'un consentement affectueux mutuel, agrémenté d'une entente cordiale et frénétique? Recueilleriez-vous en votre fort intérieur la représentation de cette communion de corps et de sentiments en recevant le fruit de mes entrailles? Recevez, mademoiselle, l'expression de mes respectueux hommages. Que ton âme se confond dans mon esprit et retire le vice de notre corps. Que tes lèvres rejettent les impuretés de mon sang et bouleversent les effets de sa puissance. Que tes mains protègent la faiblesse de mon cœur et maîtrisent la force de la différence. Que ta voix apprivoise toutes mes colères et possède le pouvoir de la raison. Couché à plat ventre, les bras prolongeant mes épaules, ma paume dans la main, mes yeux humectés à l'approche de vos faveurs. Je vous propose de prendre place derrière moi, vos jambes blotties contre mes flancs, votre fessier placé entre mes reins, votre petit bout d'orgueil effleurant à peine mon épine dorsale. Vos doigts déliés pénètrent en profondeur le cuir de mes cheveux satinés, se déplacent au gré de mouvements soutenus et provoquent l'éveil de tensions enfouies. Vous enroulez le long de vos phalanges une mèche après l'autre de mon ample toison. Vous enserrez la boucle avec constance à la faveur d'une paisible jouissance. Lorsque par pression vous empoignez l'arête de mon cou, je me sens emporté par une insatiable euphorie vertigineuse. Dès lors,
étendu, le corps nu allongé sur le dos, les paumes jointes des mains soulageant la tête de la fermeté du sol. L'horizon s'ouvre tout entier devant moi en exhibant son vaste paysage voluptueux. Détendu, les muscles relâchés, la silhouette décontractée. Inspiré de quelques images sonores éparses, illustrant le canevas de lointaines pensées, bercé par un subtil effleurement, à la dérobée, une paisible brise. Laissant l'épiderme s'épanouir face à l'éblouissement enthousiaste du soleil, au plaisir de perles d'eau cristallines, glissant goutte à goutte le long de ma peau. Mon corps délaissé, abandonné, liquéfié, en offrande à la plénitude. Dès que l'horizon se baigne dans les flots bleus de l'océan, j'aperçois son visage fleurir au reflet du rivage. L'eau déjà fraîche
pénètre lentement la beauté éternelle de son image. Certains pétales qui gracieusement parcourent le ciel se détachent de leur corolle et forment alors un immense voile recouvrant la colère obscure de l'azur. Il demeure là, et son corps sillonne la vallée où des oiseaux viennent parfumer le romantisme lyrique de sa voix. Ses cheveux, dont la douceur se dérobe aux vents effrayés, semblent avoir été brodés par un joli papillon. Et je demeure étonné par l'éclat de sa présence et le doux refrain que ses yeux m'inspirent. Il livre son empreinte délicate comme une caresse aux premières rosées printanières. Pur et innocent, je le découvre enfin.